Ta asina ku nos a wak ku a kuminsá ku e proseso pa ya laga nos bisa forma kiko lo bira e kiko lo ta e fórmula manera nan ta bisa ku nos lo bai mesa di diskushon yamá diálogo sosial òf diálogo nashonal. Pa esei a instituí un komishon i den e komishon aki mi a komprondé nan tin Dos, tres, nan tin un diferente reunionnan andando, pero te ainda no tin resultado concreto, al menos no definitivo. E idea di e comision ta, of lo tabata ta, cu a manda un bisa den ki forma esta e structura, si nos ta bay e den structura di di ILO caminda ta papia solamente di dunadornan di trabao y trahadornan y gobierno di Aruba, na unda lo discuti i purba manera di influensiá posishon di otronan pa asina yega na posibel solushonnan pa un asina por tin un mihó direkshon. Òf manera nan ta bisa tambe tin e diskushon ku si kier involukrá por ehèmpel otro gruponan pasobra e ekspertisio i konosemiento i abilidat di hopi otronan efo ta importante i por aportá na diskushonnan. Pero E formula definitivo no a ser defini ainda y esey mi ta kere tin un poco e discusionnan andando. Mi tin cu bisa tambe cu e idea lo tabata ta pa prioritiza e cual ta e puntonan mas importante pa cuminsa cu e dialogo akinan. Akinan tampoko nos no a haya informashon ainda ku tin un desishon definitivo kua ta e promé puntonan. Naturalmente sí nos a tuma nota ku tin puntonan ku di tantu gremio sindikal komo gremio di dunadónan di trabou i ku pais Aruba òf e gobièrnu di Aruba tin poni komo punto di prioridat. Esei por nifiká ku e puntonan aki por bin ariba mesa mas lihé ku ta posibel. Pero. Te ku awor aki nana mi tin ku bisa e tema aki ta un poko pegá, pa no bisa stanká, pero nos ta spera ku pronto e partidonan por sali for di otro i pa asina e diskushonnan por kuminsá na mesa realmente. Awor aki nana bou si mi mester bai over na loke ta trata preokupashon di nos miembronan, hopi di nos puntonan ta nivel bilateral, osea ku tin ku wòrdu atendí ku gobièrnu komo dunador di trabou. Anto esei naturalmente no ta un tema ku lo mester bai wòrdu diskutí den diálogo sosial. Nos mester por papia riba ku gobièrnu riba e falta di personal i ku tin un preshon enorme riba e sektor públiko, riba e diferente departamentonan, servisionan esensial ku no tin sufisiente personal. I ku tin preshon riba e trahadornan i ta kousa e manera ta bisa absentismo halto etcetera. I na final tin su konsekuensia òf su efektonan pa ku e servisio ku mester wòrdu brindá. I asina tambe nos mester por papia riba e nivel di kosto di bida ku ta afektando empleadonan públiko i ku ta sigui ku e trahadornan. Empleadonan públiko ta keda atras i tin su konsekuensia ariba ku salarionan ta keda abou. Ku i e no ta kompetitivo ku lokual ku un hopi salarionan ku ta wòrdu pagá efo den sektor privá. I kisas esei ta un di e argumentonan hopi pisá awor aki nan ku tin, ku e echo ku salarionan eindelijk ta un poko abou i hopi di nos hendenan, di nos hóbennan, e no ta atraé nos hóbennan pa bin traha den sektor públiko. Ku tin hopi politisashon den e aparato. Anto esei ta hasi tambe ku hendenan no ta ekspresá, nan ta laga tur kos bai, hopi kos ta keda stanká e momento akinan. Reorganisashon di departamentonan ku tur efektonan ku por ta positivo pa e trahadónan ta ta keda tardá, ta tarda masha hopi mes i e trahadó no ta mira esakinan komo no ta motivá nan eigentlik pa sigui manera e aparato públiko. I si ántes, manera nan ta bisa, tin un di e faktornan ku tabata atraé trahadornan di efó pa bin traha den gobièrnu, ku tabata ta un areglo di penshon ku tabata basta atraktivo, pa e último añanan ya e ta na e echo ku e edat di penshon a subi 65 aña ta un di nan. I di dos tambe e ta a base di e middelloonregeling. Anto e ori e hende ta kompar'é ku lokual ku tin efo i efo nos mester bisa tambe tòg tin dunadornan di trabounan ku a kuminsá avansá hopi lihé den e penshun general pero ku ta duna hopi mas porsentahenan i ku ta hasi e ori e ta mas atraktivo tambe.